тему Наши защитники. Sözde reabilitatsiya, kerçekten ise tarih aramlana ve halq basqığa oğratıla. Böyle Taraqtaş mektebine qatnağan balanıñ babası Ülvi Aliyev oca derste qırımtatarlarnı hain dep adlandırğanına seslendi. Qızı Samira Aliyeva qartdedesi Ekinci cian cenkinde nasıl cenkleşkeni ve yaralanğanı aqqında ikâye etken. Qırımğa qaytqan soñ onı ve bütün qırımtatar halqını ana toprağından sürgün etilgenini de hatırlağan. Cevap olaraq oca Yelena Rudenko sovetler zamanında olğan uydurmanı aytqan, sanki dersiñ hain qırımtatarlarnı nemselerge yardım etkeni içün sürgün etkenler. Mektepte olğan davadan soñ Aliyevler evine işğalciler akimiyetiniñ tasil nazirliginden hadimler kelgen. Amma oca şimdide de mektepte oqutmağa devam ete. Тогда реабилитация что? Это реабилитация. Такие учителя, высказывающие реабилитации, и много других факторов, которые происходят в Крыму с кладбищами, с мечетями, с некими рейдами. Ну, все прекрасно понимают, какова реальность сегодня в Крыму. Какая, какова реальность в крымско-татарских семьях, какие бывают э, рассветы в крымско-татарских семьях. Это реабилитация. Oca tarafından olğan aqaretlev bütün qırımtatar halqını aqaretley. Sudaq regionınıñ faalleri ve milliy areket iştirakçileri ocanıñ sözlerine itiraz bildirip, video muracaat aydınlata. Olar oca işten boşatıp, mesüliyetlikke celp etilmesini talap ete. Aytqanlarına köre, bu aqaretlev Rusiyeniñ repressiv siyasetiniñ bir qısmıdır. После того, как э, принят закон о реабилитации крымско-татарского народа, это таким образом этот закон исполняется, где педагоги в школе нашим детям говорят, что их дедушки и прадедушки предатели. Я вот сейчас испытал то, что в 80-е годы в институте испытал, когда речь зашла вот о Крыме, о депортации, и этот историк поганый вот такие слова точно сказал, да? И все на меня посмотрели. И это в 21 веке снова, уже после этого пресловутого закона такое делается. Я считаю, что надо обвинять и директора школы, и школу, и Министерство просвещения, и государство виновато. Вот это подлец, подлец это, этот человек, учительница Руденко, кто она? Она оскорбила весь крымско-татарский народ. И в первую очередь ударила по этим малолетним детям ударила. Учеников, по ученикам национальных, э, начальных классов. Губитель душ. Таким людям нельзя позволять работать вообще в школе. Ни в школе, ни в детском саду. Siz milleti ya da qurtaracaqsıñız, ya da milleti öldürmek içün sebepçi olacaqsıñız. Meclis reisi Refat Çubarov balaları mektepke qatnağan ana-babalarını, büyüklerni, talebeler qırımtatar tilinde tasil alıp olması içün işğal şaraitlerine bile baqmadan, olğan er bir fırsatnı qullanıp, ana tili ögrenilmesi içün arizalar yazmağa çağırdı. Onıñ sözlerine köre, işğalci akimiyetniñ qanunlarına köre, ana-babalarda balası tasil alacaq til belgilenmesi içün iyünniñ 31-ine qadar vaqıt bar. Rus mekteplerinde qırımtatar tilinde tasil almaq içün sınıflar açmaq mümkün. Tek ana-babalardan arizalar kerektir, dedi Meclis reisi. Ana tili saqlanması yönelişinde milletniñ aqıl toplamağa çağırdı, çünki soñ keç olacaqtır. Sayğılı ana-babalar ve büyükler, bu gençlerin ya da kiçkenelerin dedeleri, qartanaları, şimdi zaman keldi ki, sizler ya milleti qutaracaqsıñız, ya da siz milleti öldürmege sebepçi olacaqsıñız. Ana-babalar, bu rus mekteplerin içinde qırımtatar sınıfları açılmasına becerikli insanlar olabilirsiñiz. Eger çekinmeseñiz, bağışlañız, qorqmasañız ve milletiniñ keleceğini, kendiñizin, balalarıñızın, torunlarıñızın keleceklerini tüşünseñiz. 95 yaşına kelip belli oyuncı ve horeograf Remziye Bakal vefat etti. Tacikistan ve Ukrainada nam qazanğan artist, 24 yıl devamında Haytarma ansambliniñ bediy reberi edi. Remziye hanım Aqmescitte 1926 senesi doğdı. Beş yaşında olğanı vaqıt oyunnen oğraşıp başladı. 1944 senesi qorantasınen Tacikistanğa sürgün etildi. Babası çalışqan Leninabad teatrinde o da çalışıp başladı, başta yırlay edi, soñ baş baletmeyster oldı. 1975 senesi Haytarma ansambli içün oyun programmalarını azırlap başladı. 1989 senesi Qırımğa qaytıp, Qırımtatar teatri ve Qırım ansambli içün sanalaştırmalar azırladı. 1992, 2016 seneleri arasında Haytarma ansambliniñ bedeniy reberi vazifesinde çalıştı. Remziye Bakal özünden soñ qırımtatar milliy oyunlarınıñ özgünligini bilgen ustalarını qaldırdı. Ağır hastalıqtan soñ sekiz, dört yaşına kelip milliy areket iştirakçisi, dörtünci ve beşinci Qurultay toplaşuvınıñ delegatı Lenur ağa Mecitov vefat etti. Cenaze merasimi yarın, aprel 8 künü saat on birde Yañı Sarabuz köyünde Qarale soqağı, 36 evde qılınacaq. Третья дочка засыпала только с ним. Сейчас она не может без него засыпать. Постоянно спрашивает, где наш бабашка и когда он вернется. На что я не могу ему дать, на, на что я не могу ей дать ответ. Потому что я не знаю, когда вернется наш бабашка. Közünde köz yaşlarınen mabus Timur Yalkabovnıñ ömür arqadaşı Aliye, balaları babasını nasıl beklegenleri aqqında tarif ete. İşğalciler onı fevralniñ on yedinde kütleviy polis tarmaları neticesinde tuttı. Aliye, silâlı FSB hadimleri sabadan nasıl sürip kelgenini hatırlay. Когда я их попросила, чтобы они позвали моего соседа, хоть одного, потому что у нас общий двор, и мы можем как бы пригласить в дом понятого, чтобы как понятой человек был со двора. Они сказали, у нас есть свои понятые. Те понятые, которые пришли с ними, они сидели все это время в телефонах и ни на что не обращали внимания. Adet üzre işğalciler tintüv keçirgeni vaqıt olarğa kerek isbatlarını ketirip taşlay. Bu sırada Rusiyede yasaq etilgen kitaplarını. Я им сказала, что эти книги к нам не относятся. Они сказали мне, вы, вы настолько вы, э, как он, как мне, как сказал он, вы такая наивная. Я говорю, что значит наивная? Я говорю, я же вам объясняю, что эти книги к нам никакого отношения не имеют. В чем вы обвиняете моего мужа в терроризме? Вы не нашли у нас никаких боеприпасов, никаких, никакого оружия. О каком терроризме может быть идти речь? В чем заключается терроризм? В двух книжках, которых, в которые вы подложили сами? Он улыбнулся и ничего мне не ответил. İşğalciler Timur Yalkabovnı sanki dersiñ terrorcı teşkilâtta iştirak etkeninde ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlay. С чем связываю я его арест? За его национальную и религиозную принадлежность, за его, за его позицию. Не оставаться в стороне никогда от своего джемата, от своего народа. Всегда бежал на помощь к своему народу. Будь ли то суды, будь ли то обыски, он всегда бросал все свои дела и никогда не оставался в стороне. Всегда помогал с женам политзаключенным, если это было в его силах. Er bir sualge bir cevap. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde ekinci kün Bağçasarayda tutulıp, terrorizmde qabaatlanğan mabüslerniñ üçünci gruppası davası çerçivesinde esas şaatnı sorğudan keçirmekteler. Rostov mahkemesinde Bağçasaraydaki FSB bölügi yolbaşçısınıñ muavini Nikolay Artıkbayev şaatlıq bermekte. Qırım birdemliginiñ mühbirleri haber etkenine köre, Artıkbayev advokatlarnıñ episi suallerine azırlanğan tek üç türlü cevap bergen. Если бы он отвечал всю правду на поставленные вопросы защитников, то было бы ясно, что данное уголовное дело является несостоятельным и надуманным. И поэтому в своих ответах он использовал три варианта ответов. Либо он не помнит, э, либо это является государственной тайной, либо вся информация имеется в уголовном деле. Вот такую схему он для себя выбрал и использовал э, практически на все вопросы, которые задавали ему э, сторона защиты. Aqmescitniñ işğalciler mahkemesinde Edem Bekirovğa nisbeten baqılağan dava çerçivesinde FSB hadimini sorğudan keçirgenler. Geniçesk rayonınıñ Novoalekseyevka qasabasında yaşağan qırımtatar faali 2019 senesi sentâbrniñ yigirminde deñiştirüv devamında Ukrainağa qaytarılğan edi. Lâkin keçken sene işğalciler onı nisbeten uydurılğan davanı yañılattı. Advokat Aleksey Ladin haber etkenine köre, sanki dersiñ Edem Bekirovda patlayıcı maddelerni tapqan FSB hadimi, başta ezberlengen metinni aytqan, berilgen suallerge ise cevap berip olamağan. Он уверенно сказал, что понятые в ходе проведения этого мероприятия были два братья, два, два, два брата и назвал их фамилию. На самом деле, думаю, он бегло просмотрел протокол, увидел одинаковые фамилии понятых, ну и, собственно, на этом я основывал свое понимание, что они братья. Понятые были э, супруги, муж, э, муж и жена. И, собственно, один был мужского пола понятой, другой женского. Да? Тем не менее, Жердев уверенно пояснил о том, что понятые два мужчины средних лет, и даже описал их телосложение и, и рост. Keçken kün devamında Ukrainada koronavirus hastalığı ağırlaşması neticesinde 481 insan vefat etti. Bu, pandemiya başlağanından berli eñ yüksek köstergiçtir. 15 415 yañı hasta belgilengen, 11,5 biñ hasta tüzelgen. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı Lvov, Odesa, Kiyev vilâyeti ile Kiyev şeerinde. Prezident Vladimir Zelenskiy qayd etkenine köre, Amerikada vaktsina işlep çıqarğan Pfizer şirketi ile 10 million aşılama dozası alınması aqqında kelişkenler. Amerika Birleşken Devletlerinde ise vaktsinalar saqlanılması içün kerek olğan buzdolaplar bermege işandırğanlar, çünki bu vaktsinalar 70 derece suvuqta tutulmalı. Ми сьогодні підписали нарешті важливий контракт з компанією Pfizer на постачання в Україну 10 мільйонів доз вакцини Pfizer. Це дійсно складно було зробити, але я хочу подякувати завдяки керівнику компанії Pfizer. У мене з ним була особиста розмова 8 лютого. Він пообіцяв, що зробить все можливе, і я вважаю, що він це зробив. Qırımnıñ işğalciler akimiyet vekilleri yarımadada 120 yañı koronavirus hastası belgilengenini haber ete. Beş insan hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Hastalarnıñ sayısı Canköy, Seyitler, Bağçasaray, Aqmeçet, Orqapı ve İslâm Terek rayonlarında artmaqta. Memleketniñ şarqındaki cebede eki ukrain arbiyi elâk oldı. Donetsk yönelişindeki Stepnoye köyü civarında 23 yaşında olğan tank bölüginiñ askeri Maksim Steblânko patlayıcı maddede patlaması neticesinde can bergen. O, yük arabasını idare etkeni vaqıt belli olmağan topraq yoluna çıqqan. Cebeniñ diger qısmında granata atıcı ücüminden zabit Vladimir Şpak elâk olğan. İşğalciler 14 kere ateş kes rejimini bozıp, ücümge keçken. Ukrain mudafaacıları qarşı ateş açıp, provokatsiyalarnı toqtatqanlar. İstihbaratınıñ malümatına köre, separatistlerniñ sıralarında cenkleşecek insan azlaşqanı içün Rusiyeden arbiylerni yollamağa devam eteler. Водночас, внаслідок недотримання заходів безпеки при поводженні зі зброєю і боєприпасами зростає кількість безповоротних і санітарних втрат серед російських окупантів. Так, 4 квітня у одному із з'єднань противника загинули двоє російських військовослужбовців та ще один отримав важке поранення у результаті вибуху мін, які зберігалися з порушенням заходів безпеки. Qırımnıñ memuriy sıñırı yanında desant ücümci gruppa askerlerini telüke signalı ile azırlıqqa ketirildi. Aviatsiya yardımı ile deñiz tarafından ukrain yalısına yapılğan ücümge qarşılıq kösterüv idmanlarını keçirdiler. Birleşken quvetler operatsiyası komandalığı haber etkenine köre, idman şaraitleri cenk şaraitlerine yaqın olğanına baqmadan, askerler birlikte areket etken. Desantçılar marş ile keçip, platsdarmnı öz nezaretine alğanı vaqıt avada vertolötlar ateşnen yardım bergen. Bunen beraber askerler yaralanğanlar cenk meydanından tahliye etilüvini ögrengen.